twahisa yawe mana we haleluya pesa niyiye pesa niyiye imana ya yoyonyine basha kukuba yoyakoze ibyo twahisa haleluya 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 isiga isabiko kandi we pesa niyiye pesa niyiye imana ya yoyonyine mana yaje we haleluya basha kukuba yoyakoze we mana we ibisiga pesa niyiye pesa niyiye yoyonyine inatamuka yoyakoze ariko mana ese twose n'itorero pesa niyiye yoyonyine mana yaje we yoyakoze we yoyakoze ibyo twayisate mana we ibisiga kandi pesa niyiye tuyo yoyakoze mana yaje we haleluya haleluya pesa niyiye pesa niyiye imana yoyonyine yoyakoze we Wino ibisigaye Bwana tukuzwe. Haleluya. Ibisigaye byose Imana izabikora. Bwana tukuzwe. Haleluya. Ikirenze icyo ngicyo gusa cyonyine kimwe nuko Imana yemeye igatanga Yesu ikamuduhana n'izo zose twifuza. Bwana sifiwe. Amen. Bwana Yesu atukuzwe sana. Haleluya. Kozamura ibiganza tugaheza Imana icyubahiro. Izabikora.
wihute gira twirukanka muri kino kibanza. Wino. Ibisiga
ibiganza zacu wabigira gutya twese. Haleluya. Ntabwo meze nk'abantu bivuguruza abo mfite mu kiganza zawuzamuramo isezerano ryiza n'abana turacaririmba kandi ntago dutsimbuza indirimbo igisirimba turakibsimba. Ya ndirimbo wavuze isigaye 7 ntiwata taririmbye iminota 3 ndabizi kuri Imana ni nziza. Imana ni nziza cyane. Bwana tukuzwe. Tugiye kurimba mupeni Bwana utukufu na nguvu. Ufata kantu kamwe mu maboko. Yes. Muzagura amamushwari muze muyazana. Ryo tangazo ndi mu kugenda ndibwira biwacu. Muze mutambukana amamushwari. Bwana sifiwe. Niyo tuzatugira igihe cyo kwitera none tukagira gutya. Bizamera neza cyane. Ai Mana we turakuramisha muri Agape Mana n'izina rya Yesu. Uyu mugoroba bimenekanye yuko turi hano muri kino kibanza. Ubwiza bw'Imana buganza. Ukomera kwawe mwami Yesu. Bima Mpeni Bwana utukufu na nguvu. Mpeni Bwana utukufu na nguvu. Mpeni Bwana enyi wana wa Mungu yo. Mpeni Bwana utukufu na nguvu. Mpeni Bwana enyi wana wa Mungu yo. Mpeni Bwana utukufu na nguvu. Aligawanya bahari ya Shamu ikawachika. Mpeni Bwana utukufu na nguvu. Kama budu Bwana kwa uzuri wake, tazamekeni mbele zake. Mpeni Bwana utukufu na nguvu. Yeye waliyempiga Farao kwa mapigo ya kuumia. Mpeni Bwana utukufu na nguvu. Aligawanya bahari ya Shamu ikawachika. Mpeni Bwana utukufu na nguvu. Ametambalaka, ametambalaka, ametambalaka. Ametambalaki huku na huku. Bwana ametambalaki Huku na huku. Amejifika uwezo na mamlaka. Ametambalaki, ametambalaki huku na huku. Bwana ametambalaki Huku na huku. amejifika uwezo na mamlaka. Teteni jina la Mungu wetu. Ndiyo Jehova Shama. Mwambie shetani na jeshi lake Hapa haupati kitu. teteni jina la Mungu wetu. Ndiyo Jehova Shama. Mwambie shetani na jeshi lake Hapa haupati kitu. simama, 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 simama. Pembeni kwa heshima mbele zake abudu. Sogeni kwa heshima hivi tazama maovu nyenyekea tetemeka. Kwa maana hakuna jina lingine kwetu ambalo litupasa na sisi. Huyo amejitoa sasa ametupa moto. Huyo amejitoa sasa ameanguka chini. Amina, Amina. Amina. amina, Amina. Usifiwe Jehova. amina, amina.
menshi. Imana bamugisha mwese. Ariko abasore baricara ubuze dusubire tuje mu njyana y'igisirimba. Ariko Imana kugirira neza gafura n'aba Chantale bayiva abatugiye imbere mwese Imana bagirire neza. Nakane bazobongere president yababonye nawe yafashijwe mu bafashijwe. Rero bazosura batumire kandi twemerere muzoze. Nimurangiza dufatikanye no mu gisirimba tubyinira Imana turanezerewe tuguwe neza abashoboye abarushe bicare ariko bizabiba byiza iyo dukomeje gufatikanya muri byose sibyo umukunga suwa bamwe indirimbo zitonda siza bamwe indirimbo zihuta siza bamwe uretse ko woreka gutahura ugasakuza ukabifata nk'iby'abandi ukabiha abandi ariko n'ubujiji. Amen. N'ubujiji nukutamenya kandi kutamenya n'ubujiji. Sibyo? Uramutse ufashe igikoko giheza undi muntu cyo mu kanisa. Ukakimuha ngo niciwe. Uwa utakaza. Uba ari ubujiji nukutamenya. Rero ibikorwa byose byo mu kanisa ni ibyawe ubikora nk'ibyawe. Niyo mpamvu turanezerewe wakoze mwakoze abantu mwese murakeye muguwe neza mwagize neza pe tuzohore gutya ni byiza cyane abajene bo muri night choir Imana bagire neza ari abahungu n'abakobwa twese Imana bamugisha mwinshi uyu mugoroba ni mwiza kuri buri wese kiganza cy'Imana kigere kuri buri wese wayiramisha duheze Imana cyone turangiza tubyinira Imana dusabe president atambuke Pasteri muze dufatikanye n'abandi mwese nubwo tutarabiyegereza muze badube mwese muze dufatikanye sibyo. Hallelujah. Hallelujah. Baba. Yeah. Yeah. Ibidashobokera abantu yabindi byari bikombe Yesu yarabihinduriye. Yeah. Yeah. Ibidashobokera abantu yabindi byari bikombe Yesu yarabihinduriye. Yeah, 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 Baba, ibidashobokera yabindi byari bikombe Yesu yarabihinduriye.
wacu ugiye gusa n'urangiye ariko protokole bazanire ndamifura amazi manini bazanywa konje bayamuhe akoze umurimo mwiza Imana ibahe umugisha mugume mwororoke by'umwihariko nakiriye Chantal cyumweru sinamuvuzeho kubera ko twari dufite gahunda y'abazungu ariko bataha mbona sinamuza n'abazungu zora kugorana Chantal igira hano imbere kwigira hano turakwakiriye siko uranze turakwakiriye hano mu gitaramo uhereye umunsi wa none kuzogeza igihe uzosanga umugabo Imana igumugisha mwinshi none tugiye kongeza agasirimba kangana nk'ubu gato ariko turebera kakantu twubu tumaze iminsi bitwara birenze ese ko umeze so tujana naho ibihe bigeze kandi tuguhaye amayinga abiri uzowazanye ibindi bishasha uzugenda ude kuvura muri nyuma y'inga abiri dukubite n'ibindi birungo bishasha ducanganyikishe tubanze twibure ko kwiza senti ninsha natwe turibasha n'amavuta masha niko muri imza yavuze ngo buri munsi aduha imbaraga tugiye guhudumiya icyifuzo kimwe sengera abantu barwaye hari abari hano muri twe hari abari mu mago umukecuru ngo mumusengere umukecuru irakuru wabiganiro yego yambaye icifuzo none ga baratambuka hano gira tuze gusenga mu mwanya mutoya kugira ngo dukureho akacu hanyuma haje umuhagarikize ni iminota nkingahe hanyuma dusubize umurongozi wa gahunda programme ziwe turanga nako tugasige mu gisirimba ako warugise kaze kuzamo indani Yes. Yego. Koje. Mana yacu. Kristo Mana w'Imana. Koje na papa.
shiramo uko nyine harugeze sengera abantu barwaye fata mikoro shavale nawe sengera abantu barwaye murimbyi yaravuze ngo na kwa imani nikisimama adui watakimbia yabera bahagaze mu mbaraga hari ikindi Imana izikora turaguhimbaza wowe wabayeho mbere yo gushubaho kandi tuba dutanguriye nk'abangana Imana neza data ahubwo wabayeho ubwenge bwacu bwa kimuntu Imana ihambaye rwose Mana uburyo wabayeho Mana turataramye muri uno mugoroba Imana izibasha kureba tuhagaze ku cyifuzo cy'abantu barwaye ugira imbaraga zazikisa ugira imbaraga zisumba ugira imbaraga zazihindura amateka ugira ugira imbaraga cyavuze kizanye Imana igira neza Mana ikomeye muri ibyo ngo babaye bose babwire Yesu twakora Mana twabonye abari mu ntambara cyangwa bagerageza twabonye uhindura data n'izina rya Yesu umugoroba uzari bikomeye ubwingo bwawe Mana bwongere kandi bwinjire mu bwawe neza kugarukira waravuze ngo satani azodutera aciye mu nsi imwe ubundi ngo twakuvaho ngo tukajaye hano turatatanya imbaraga zose ko ari wowe data n'izina rya z'umwijima zitera abantu bawe kurwaragurika umuriro wawe umanuke utwike ikibi n'igisa nacu cyose Mana twirukanye indwara zose Mana ni wowe ugira izo mbaraga twirukanye indwara Mana zose turi bwanze Mana bwawe Uwiteka kandi ngo umurongo wawe data n'izina rya Yesu Mana ariko Mana ndakwinginga kugira ngo wongere kandi ugira icyo ukoze ku birenda data barwaye hari abo turi kumwe muri kino kibanza hari abari mu mago hari abarwaje abana hari abarwaje ababyeyi hari ibibazo bitandukanye Mana uyu mugoroba mwiza duhawe turagusaba Kristo wongere kandi wakize Pawulo arwandike Efeso Imana arabwira ngo Imana ituze imbabazi ngo duhinduranye ubuzima na Kristo urukundo rwinshi aravuga ngo twakizwe n'umuntu two kwizera tuzavuye ku mirimo myiza twakoze ahubwo ngo n'umuntu bwawe twagiriwe Mana turagushimira ko tugiriye neza gahunda zose zigiye gukorerwa aha zize kuba zishima nawe uziwemo abavuga abarongora bose bakorane nawe mu izina rya Yesu Kristo Imana yacu urakoze kumvise gusenga kwacu ni mu izina ryawe gera tuza tuzirengere amen dukoma amashi
Imana bagire neza cyane. Ampere mwene data umwe muri bariya nyine mikrofone dusome mu gitabo ijambo natekereje ko twobwirana uyu mwanya muto niturangiza twakira amateraniro tuze gusingira ibindi biri imbere. Dusome muri Yakobo igice ni ca 5 umurongo wa 7 kugeza ku 9. Uwundi arebe ni imbere yawo nyine urwandiko rwo hakurya utarinze uja kure Petero, urwandiko rwa mbere rwanditswe na Petero.